Welcome back. Our room here. Finally, yes. I'm sorry keep saying that, but finally this time we begin our story quest in Genshin Impact version Luna Egg, Sunny Summer Fontinalia. Yes, in the last video we talk, we exchange, we reading a lot of stuff related to, well, we also do weekly stuff. Now finally we begin the actual story. Before we begin, as usual, controller, train. ようこそ冒険者協会へ。傀儡様、何かお手伝いできることはありますか？ Yes, I forgot. Yeah, I don't know if I said this before, but if you have Sandrone, Catherine say something else. 協会への貢献に感謝します、傀儡様。またお会いしましょう。 And anyway, let's begin. Oh, what's that leg? Speaking of lagging, so at this point, I think that video about which revelation already out. This is something that happened multiple times before. Every time I enter Fontaine, the court of Fontaine, so I usually end my daily randomly. And one day I just happen to pick a Fontaine. But every single time I go there to finish my daily, to talk to Catherine in Fontaine, they always like Fontaine is the only region, only city, I guess, that like a lot, not just once, like what happened for a second there. It's a lot in Fontaine. You can see that if you check my Witch Revelation part 1, where we introduce to Barbelot. That one video had a lot of, I think it's no commentary as well. A lot of like glitch, not glitch, like a cut, something in Fontaine wrong. Why I say this? Because if I remember, misclick. The story start in Fontaine. So yeah, 16 day, an hour left, meaning that I have at least 5 days to finish this before live stream reaction for Snezenaya. Anyway, let's read. The Fontinalia Film Festival is here and all kind of wonderful films are being prepared. With great excitement, let's follow the summer breeze back to Fontaine and take a look. Who knows? We might even run into some old friend there. I mean, obviously. We will get Charlotte and free thing and okay, this is furniture. Another furniture. Oh, what is this? I like this. Is this big? Replica model of the Sandrone recovered mechanical piano. I like this. Is this as big? Can we sit here in the actual? Is it indoor furnishing too? We will check later. Okay, what is this? Wing. Okay, I like this one. This one is interesting. Hopefully it's not. Is it memento though? Memento is usually a small thing, like something you put on a table. I don't know. I want the real one, the giant. Anyway, let's go to quest. Should we meet again? The name of the quest. And currently the sub-quest also said, should we meet again? Go to Fontaine and take part in their film festival. The Fontinalia Film Festival is coming up. Why not head back to Fontaine? You might just run into some old friend there. Actually, I said before that I will start doing Anecdote again. So before we go to Fontaine, what is that sound? Let's go find an anecdote. I believe I saw one up north. Nicole, yes. I talked about this in the last video about Nicole. Let's see.
Nicole anecdote. This is the first, no, the second, no, the first Nicole anecdote, I think. Before we do that, though, Godwin, where are you? Oh, we see Farka there. But that's not part of the anecdote. Wait a minute, hold it. Is this supposed to be anecdote, another anecdote? Because, but you know, the secret anecdote, the one that not pop up on the map, we've seen a lot with Farka somehow. Well, I will do that later. I think Godwin somewhere over there. So, oh no, never mind. That's Godwin. Yes, Godwin. How have you been? You good? Glory is still waiting for you. If you anyway, I will do that Farka one later. Interesting. They found random, but our anecdote for today will be Nicole. Why are you staring at the wall again? I talked about this before. That area is related to Angel. Anyway, Nicole. これでファルカさんを暗殺する準備が整ったわ。Accuse me? 暗殺？ファルカさんを暗殺してやるの。騎士団団長の暗殺のインスピレーションを得るためよ。Okay, novel, story. Is it for Mr. Nine? アリスにはもうとっくに話してあるわ。私に賛成していたし、Okay, フ what's ァル going カさ on? んを倒す方法もいろいろ提案してくれたのよ。その中で一番まともな案は、モンドから最新のダンディライオン紙を荷車1台分運んできて、彼の目の前で What's 全 going 部 on? 崖から突き落とすの。そうすれば、彼はあまりの悲しみからその場で昏倒するか、酔いつぶれるほど他のお酒を飲むかもしれないからね。 Sure, what? 全然まともじゃないぞ。というか、そんな怖いこと考えるなよ。小説なんだから大げさな方がいいに決まっているでしょ。 Detective? 特に推理小説は The murder 冒頭 case にイ of ンパクトのある展開がないとその後のストーリーを広げていけないわよ。 study in wine. 推理小説を書くのはこれで最後にするけどね。あ、稲妻では犯罪小説って呼ぶんだったかしら。まあどっちも犯罪の話だから似たようなものだけど、バービーにも相談したんだけど、結局小説の創作ってどうしても犯罪のリハーサルみたいになっちゃうのよね。犯罪の手法や推理の手口の話ばかりでストーリーは全然進まないの。 Such as? 天の使いによる殺 Angel 人事 killer. 件。どう頑張っても犯人が見つからず手詰まりになった探偵は群衆の中に飛び込み、天を仰 This い is で Lord. 四大執 What? 政の名を Okay. 叫ぶ。 What そうする is と this? ヒュー、バチバチバチ、ドカーン。探偵も犯人も灰になってしまいましたとさ。なんだその話、全く Boom. ないぞ。あるわ。探偵が緻密な推理を重ねたからこそ四大執政の名を知り、天に向かって四大執政の名を叫べば灰になることも分かったってわけだから言ったでしょ。単に犯人を推理するだけじゃもう面白くないの。もっと独創的なものを仕込まないとね。洗礼探偵というのも考えたわ。探偵に憧れていた天の使いが洗礼になって偶然とある探偵の助手になってしまうという話よ。洗礼って人を導くのが好きでしょ。それで洗礼が探偵を案内してあちこちで事件を解決していくの。結構面白いと思うわ。そう考えると洗礼探偵も天の使いの殺人事件も騎士団団長の暗殺より面白そうね。やっぱりこっちのテーマで考えることにするわ。 You just move on. ディテールを考えすぎたからこそもうこれ以上考える気分ではなくなってしまったのよ。文字をたくさん書かないといけないなんて考えただけでもめんどくさいわ。だからって
代筆はなかなか頼めないし、やっぱり天の使いの殺人事件を書くことにしましょう。でもどうやって探偵に推理させたら、夢で見たってことにしちゃおうかしら。Interesting. 洗礼探偵。ちょっと待って。洗礼が探偵を操って騎士団の団長を暗殺させるっていうことにしたら。 Before we continue, I think I know the cause of this lag. I forgot to turn my frame rate FPS into, yes, I usually play the game 60 FPS, but when I do recording, I always use this setting. Why? Because of the lag. Sometimes I even reduce this to high, but let's see for now if, again, this is the problem with record. I think the problem with this is recording, because when I'm not recording, it's not really lagging, I think. So I mean 60 and 30 is not really much different, especially since I'm focusing on story, which most people are static, not really, even if the animation happen, I mean, if animating animation stuff happen, it's usually a pre-render, so it doesn't really matter. That's why 30 FPS is enough for story-related content compared to example rhythm game, which I did change to 60, and also endgame attempt. Anyway, if this is related to Farka, does that mean the Farka over there is part of Nicole? Maybe? So let's just talk to Farka, just in case. Never mind. It's nothing. So is this Farka part of... I assume this Farka is part of Nicole, because again, this was supposed to be something I do in Luna's something before Farka back to Mondstadt. So it doesn't make sense if Farka here, unless that Farka is part of Nicole. Because look at Nicole. Anyway, let's click again. So let's go to... Yep, let's read the Nicole. Wait, Farka also has one. Which one is the new one for Farka? Remember? At Furnace Keep, you observe Farka in the middle of the giving Mika order. Oh, this is the thing that... Yes. The one that was included in the meeting point thing. I thought it was part of the meeting point, but no, it's Farka anecdote when where he talked with Mika. And this is the first one for Nicole. At the Neverland game, you run in Nicole, says Farka, unfortunately inspiration for novel. So the only... yes, I still haven't seen Zibai. I seen one before, but then it disappeared again, because again I'm waiting for the one when I start the quest or story. Anyway, that's all for the stuff. So yeah, it should be no different than 60. I think if it's still laggy, then the problem will be set resolution. Anyway, again, sunny summer Fontinalia. I don't need to read that again, because I already read that in the beginning. Yes, focus mode enable. Should we meet again? Subtitle and title of this quest is the same. For the time being, should we meet again? Oh, Farka's still there. What? Interesting. Maybe I didn't encounter every single interaction with Farka, because he was supposed to be in Mondstadt right now. Maybe he just went back and forth between Mondstadt and this Paponian skip. Anyway, ignore that whole thing. Let's just go to Fontaine, shall we? Let's begin here. I wanna begin not directly from
the area of the. Let's move from. It's also to prove my point. It is laggy or not. Because again, Fontaine is the only one. Last time, every single time I went to Fontaine, it's always. See, it's still laggy. Look at the character. What's going on in Fontaine? Look at the. Everything is laggy. I didn't even move. As if they were loading. The problem with this is. Look at this. What's going on in Fontaine? Maybe I need そろ to. そろお茶会でも開こうかしら。Is it called density? I think it is called density. Yeah, I think I will ignore. Actually, I like called density. Is this detail? I don't know. I like either. But look at this leg. What's going on with Fontaine? It's still happening. Misclick. This is not conducive, so I think I will try something in the setting and I will combine the video. By combine, I mean I will open the gallery and then play that first and then move to the actual playthrough later on. So yeah, that's all I guess. See you in the future me. Hopefully it's fixed by the time you continue this. We got that. Yes, I got that. And welcome back to the future. Well, let's waiting for the reconnecting. So yeah, I did fix it, by the way. Can you guess what I changed to fix the thing? Can you guess? Can you guess what changed currently in Fontaine before and after? Let me to make it easier. Do you see that? Yes, everything look weird because of something missing. Yes, there's no shadow. Well, there is shadow, but on the bottom. So apparently the problem caused by the shadow. What funny is, I tried to change all the setting to low, except the shadow, and it's still laggy. Like, what? I turned everything high except for shadow. I even turned 60 FPS. Well, I don't know, motion blur, everything is the same as before except for the shadow. Yeah, it's funny that if I turn the shadow up and the rest low, it's still really laggy. So yes, for the time being, it's only occur in here in Court of Fontaine. I think because of this wall. So this whole area have a lot of
shadow simultaneously, I think. And I guess my device is just not strong enough to render the movement of shadow, because again, this is real time, right? The whole sun is moving, and thus the shadow change in real time, like every second, I think. That's why it's causing the lag. And yes, the whole wall and everything in Fontaine. The other area is fine, so I will turn on shadow when I'm leaving Fort of Fontaine. That is one possibility. Besides that, I find out something. If you look at the map, yes, look at that. What is this? I mean, we know what is this. This is Fortuna, probably. So this is where the event located. I think if I move everything here, once I start the event, I mean the story, I should be able to apply the shadow again, but we will see. Only in this area, this Fort of content, the tall building, the shadow and everything just causing this to be laggy. So yeah, anyway, let's begin. Let's go to the area where the event start. Hopefully nothing. Yeah, look at this. What is this? The world without shadow. I mean, it's shadow technically, but ignore the thing on the bottom. But if you look at everything, it's really weird looking at a place without shadow. It's like unfinished, at least in my eyes. It's strange to see shadow in the day. Even at night, actually, when I turn on, I mean, I try and change my time into night time, it still have that leg thing. Anyway, let's go up there and just start this. Hopefully I can leave Fort of Contain until the end of time. Again, I think this is just my device. Even though I'm using not really. Oh, I saw a bit of lag over there. Maybe I should turn 60 FPS down. Again, we will see. But yeah, my device is not really that, like, it's Snapdragon 8 Gen 3. Should be enough. I mean, it's 2 years old, but no, it's not that low of a hardware. So yeah, I guess it's just too much. Maybe because of the recording. No. The whole recording thing lagging with 60 FPS only occur when I record. This time, this thing, it also happen when I'm not recording. Not okay. Wait a second. Look at the background. I feel like the film festival. Is the film festival here? Because I see something different over there. Which means throughout this whole event, I will be no shadow world, I guess. Let's see how this world. Oh, I see Florina. I see Chiori. I see probably Zafir over there. I see NPC. The world without shadow is so weird. What is this? Look at the people here. This one is permanent style. Okay, so yes. Who is that? Who's that? What's the Foster? Anyway, hopefully we move location. I think this is the location though. Then what about the Fortuna over there? The only. And again, I wonder if after this dawn, this Fortuna disappear. I will check again. Maybe it's also part of the problem. But yes, technically this event, let me check before we begin. See, this story quest is permanent. There's no time limit. You should look at this, just like the how do you check it again? Travelo. Just like this. Maybe not that. Just like this. Sunspray Summer Resort, which I assume that basically the same as this will be something that appear in
in that scene. Let me check again. Go back for to. Hey, it is. Look at this. Okay. Anyway, let's begin. Till we meet again. No shadow world. How do you know? I mean, did I get a letter? I don't know. So when we start the patch, I think Paimon said something. I just don't remember what Paimon said. It's been a while. Happy? Why we say happy? As if this is some kind of annual thing. I mean, Fontinalia festival is something, but you didn't say happy when, I mean, anniversary, happy anniversary, and happy New Year's, happy birthday. But when you have some, for example, Anime Expo, happy Anime Expo, I don't think any people say that. That's weird. Anyway, maybe this is, I don't know, this is... Hydro Archon. There's no Hydro Archon no more, Zephyr. Do people know in Fontaine that Hydro Archon is no more? I guess they don't. Actually, I don't remember. I mean, Forina is over there, but you know. Yes, last festival is 2 years ago or 3 years ago. It was 4.4. So 2 years ago. Almost 3. 4.5. 2.5. もちろんだよ。このフォンテーヌのエンタメ界における年に一度のお祭りを見逃すスターがいると思う Well, it's one a year. But, you know, technically it's not. 私はやっぱりファッションウィークがメインだけど、英英祭もたくさんの注文をもらえるし、ブランドの知名度向上にもつながるから見逃せないわ。Yes, Chetlali will be your model this year. かなり増えたみたいだよ。最優秀監督 And 賞、 I guess, I don't know 最優 about 秀衣装デザイン賞、ああ、写真を撮るだけで狙える最優秀撮影賞なんていうのもあるよ。おお、ってことはオイラたちにも仕事がありそうだな。それで今年のガンズフィルムカンパニーは何を撮るんだ。 Are we still Zephyrus thing? We saw Zephyrus in the VV. まさかお前また怪しい投資家に騙されたんじゃないだろうな。いやいや、いくらなんでも何度も同じ罠にははまらないさ。それに善良な紳士淑女のおかげで今やガンズフィルムカンパニーは投資家抜きでも自由に英雄を撮影できるほどには資金があるんだ。でもちょっと自由すぎるのよね。お、どういう意味だ？あ実はもともとはこれまでの成功体験をもとに人気小説をアレンジした商業映画を撮影する予定だったんだ。それで今朝ちょうどヒロインのオーディションを行っていた。しかしそこへ一人の若いお嬢さんがオーディション会場に迷い込んできた。あの儚げな雰囲気、憂いを帯びた目。友よ、お前にもあの場にいてほしかった。あの時俺が受けた衝撃はとても言葉では言い表せない。Okay, calm down, Zephyr. ああ、実際に見てみないとわからないだろう。あのお嬢さんが佇んでいる。Really? ただそれだけで周囲の世界が空気ごと美しいワンシーンに変わってしまうんだ。じゃあぴったりのヒロインを見つけたのか I can only assume it's Italy because of the outfit. いや、その逆だ。俺の脚本が、あのお嬢さんには釣り合わなくなってしまったのだ。Pajama, right? That's not. What kind of story is this? 大げさになど言っていないさ。俺は思わず歩み寄り、
What そのお brought 嬢 her さん to の身の上 Fontaine? と Yes, フ not ォンテ from ーヌを訪 Fontaine. れた目的を尋ねた。なんて言ってたんだ？彼 I 女 don't が know 言うには、実は少し前に故郷へ戻ったばかりなんだが、一番の友人が彼女を残して去ってしまったんだそうだ。だ how. か What? ら友人を忍んで Her best その人の friend 故郷を訪 was れてみよう gone. と思ったらしい。After returning to her homeland not long ago, after returning to her own homeland, she decided to visit. Who is this? Was from to remember them better. The friend from Fontaine. Who is this? だから憂いを帯びてたわけだな。Wait a minute. I think I know. It's not. It's not. Wait a minute. It's not. It's not Italia. I think her best friend was gone. Sandrone was gone. After returning to her own homeland, the Frost Moon, she decided to visit where her friend was from, Fontaine, to remember them better. It's Columbina. The moon goddess herself. ああ。だが、彼女の話を聞いて、俺はひらめいた。 Okay, I think can このお Columbina 嬢さんを主人 act? 公に、 I mean, I 彼女が guess. 救 I don't 援 know. を探していく物語を撮っ Can て she? みてはどうだろうかと。今から脚本を書き直すってことか？ちょっと土壇場すぎないか？永遠の準備って大変なんだろ？ So how も Chitlali し最後まで come 取り into 切れ play? I な don't かった know ら again. どうするんだよ？ I thought Chitlali あ anyway. まよ。前回俺たちがゼロから20種を撮影した時の困難を思い出してくれ。あの時と比べ I れ just ば forgot 状 to do 況は something. はるかにいい。 After this scene, I will do そ something りゃ else. そうだけど。心配しないでパイモン。僕と千織はすでに制作プランを再検討中だ。僕たちはグザビエの決定を支持するよ。どうせ衣装の大部分は出演者が決まってから作り始 But めるんだ Columbine し、 doesn't have costume. 別に That 大 doesn't し make た any 手間じゃな sense. いわ。おお、いや二人ともこの感想をどう何伝えればいいのだろう。 So who? さっさと脚本を仕上げて。でも実際、 Yeah, ポッ who プコーンを is 片手 gonna に be? 気軽 Is に it 楽しめるような Chitlali? 衝 But 動 then 映 the 画よりも、 description 僕 kinda は見 look た like 後に余韻 Columbine. に浸れるような芸 I 術 don't 映 know. 画を撮りたいからね。 Impact それ mention. には私も同意するわ。流行の最先端を行くのは、人とは違う決断を下す勇気がある人だったりするものよ。お、さすが監督だな。っていう By か the way, さ guys, すがガンズベル Theory, のカン would パ you ニー look at my っていうべ outfit? きか？ A new み outfit んな here? 芸術を追 A 求してるんだ trendsetter, な。a trendsetter as well. Do you look at this new outfit? Fresh from the moon. I で mean, も from the そい space. つを中心に芸術映画を Yes. 撮りたいって Oh, みんなに someone 思わ just せるなんて。 coming through my 一体 face. どん Look な at the ヒロイン camera. なんだ？ This is POV of the person. Let's see. Colombina or Citlali? I think Colombina. But then Citlali, I mean, she already mentioned outfit. But then we know that Citlali was the one who get. Who, Citlali will be the one who get outfit. I guess Charlotte, but Charlotte. It is Colombina. Hello, hello. コロンビーナ？なんでお前がここにいるんだ？ Oh, this is the one. こんにちは。近くを散歩してたら、 It's 君た interesting ち that が私の Colombina, I こ just とを realized 話 something. してるみた She いだったから、 solo こっ on そ a り近 journey. づいてみたの。 You remember that she doesn't really like meeting with people before? Well, I guess if it's not technically this is not outcry and people doesn't really know about her compared to outcry people, especially Frost Moon Sion. But I guess anyway. By the way, Colombina Sondrona is back soon. コロンビーナさんと知り合いなのか？ You doesn't know who this is? Look at the moon. That's her home, technically. そうだけど、もしかしてお前らの言ってたヒロインってコロンビーナのことだったのか？ Except for the costume will be on Citlali for some reason. And why Citlali here, I wonder. Anyway.
Yes, makes sense now. 確かにな。コロンビーナ、一人でフォンテーヌに来たの Exactly. か Do you? うん。 Oh. 前にも言ったけど、窓くらいが落ち着いたら、他の国を見てみたかったから。You did? I guess you did. I don't remember. But, okay. Solo, huh? それで、碑文の館に行って、ネ Oh, フ I ェルに see. 相談してみたの。そしたら今は、フォンテーヌで英英祭がやってて、面白そうだから遊びに行ってみたらって言われて、ラウマにも一声かけてきたけど、私が出かけるのを喜ん Different でくれ travel た。 advice. What did Loma said? で What も、 did ネ Never フェル said? とはちょっと違うアドバイスをくれた。どんな So? アドバイスだ？ラウマは旅の途中で初めてのことをたくさん体験して友達を作るといいって言ってた。 Never いい said? アドバイスじゃないか。旅はそうやって楽しむべきさ。ネフェルの方はなんて言ってたんだ？知らない人を簡単に信じないこと、 Technically, 知らない人と話さないこと。 yes, but あいつら depend on そのアドバイス especially も someone もっ like ともよ。コロン especially ビー someone ナ like さんを心 Colombiana 配 who してる doesn't のね。 really, you know. うん。だから両方守ることにしたの。まず Turn 知らない stranger 人 into を friend. 友達にする。 Okay. そしたら Yeah, 話してもいい here でしょ？ do you know this? This is a 理にかなって former, るようにも聞こえるけど、 technically 微妙に違う also 気がするぞ。 500 years old. I think Florina and you is the same age. I think. I mean, because of the, you know, Florina was because of the course thing of Vocalor thing. So technically, and anyway, yeah, I just realized something. Columbina, Yaemiko, Nahida, Florina, all of them same age. Around 500 after the cataclysm. But all of them, especially, anyway, you know what I い think? やあ、しおり、お前たちも来ていたのか。 Yes, Bruce. 良いフォンティナリア祭を。あら、シュブルーズ隊長。 Bruce. I just do the そ event れ with とも Bruce 英 on 雄 the 祭 other の期間中は大スターシュブルーズ様って呼ぶべきかしら。 Chaska サ there. インをくれる？よせ。 What? Okay. What? What do you mean, Colomina? What are you? What is this? Okay. 用事は済ん Colomina だな。 observing people, I guess. ああ、 Oh, 公爵と話をつけてき Violet た。最高審判官様にも知らせてある。フォンティナリア祭の期間中、良い行いをした罪 we 人 will たち see には Novelet. 少 I し don't know. 外の空気を吸わせてやることにした。 But もちろん you know, 特巡隊の Violet 監 is 視 asleep. 付きでだがな。久しぶりだな。ハッピー Shashiburi. ということは、ベロニカとお兄さんも英雄祭に参加できるんだね。 I don't remember who. 一定期間だけだが、毎年 I の don't 楽し remember み who を that 与 is. えよう Maybe と思っ from た the んだ。 last 外に出て太陽の光を浴びるのは誰にとって Veronic. も I think, yeah, I 悪い think ことじ yeah, ゃ I ないか remember ら the な。 name こっ from ち the のお嬢 last さんは event. あんたらが旅の途中で新しく知り合った友達かい？ Wait, what? 旅の話をしてたみたいだな。 How do you have that news already? Where do you listening to the thing? Wait a minute. Veronique and her brother. I think this is the character we saw on last film festival 2 years ago. ハッシュブルーズと公爵にも紹介するぜ。こい Yes. つはコロンビーナ。オイラたちがナドくらいで知り合った友達だ。こんにちは、コロンビーナさん。フォンテーヌへようこそ。ここの天気には慣れたかな？ Did you just following? What are you? Fist bump. Fist bump. Yeah. What did you say? I want to hear what. I wanna. It's not too loud.
Oke. Arek. Arek. あまり気に入らなかった。Another good guy. 気に入った窓くらいよりずいぶん暖かいみたい。 Fist bump. じゃあなんで俺は一発食らったんだ。Oke. ダメだった？ここは花がすごく綺麗に咲いてる。みんなも優しくて自然に私と話してくれるの。早くみんなと By the 友 way, 達 guys, にな this り is た a くて。 moon goddess. もしかしてコロンビーナさんはそういう行為を友達同士でしかしないことだと定義してるのか？ following you. 違うの？違うわけじゃないけど、でも前後のロジックがちょっとおかしいわね。この子って少し Well, yes, see, a bit interesting. Exactly. もしオイラたちが言わなかったら、まさかフォンティーヌで誰かに Punching 会うたびに people. パンチするつもりだったのか？ Punch. 友達になりたい人にだけパンチする。それも違うだろう。とにかくそれは相手と友達になって Yeah, during night, the scenery, the background is fine, but during day, 覚えておく no ね。 shadow is kind of weird. 本当に面白いお嬢さんだな。じゃあ私たちはもう友達かな？もちろんさ。旅人の友達は俺の友達だ。Another one. と Fist bump. Let me do the same thing. Traveler, do. Hey, you do it. Fist bump. What's this? あんたら本当に友達を作るのがうまいな。コロンビーナさんがお前たちの言ってたヒロインか？確かに雰囲気につい By て the は way, she a moon 私も goddess, わかるな。 everyone, if you didn't シュ know. ブルーズはどうするんだ？ But I guess you don't really need to know about that. もともとはその予定だったんだが、永遠の方向性が変わったから私 Oh, の出 yeah, 番はあ no まり more ないようだ。 musketeer. 他の撮影チームからも How 誘い did を受けてるから、 Chetla そ lipat ちら of で this? 銃 I に don't 関 know. 係がある役の指導をするつもりだ。へえ、君クラスの重視になるとやっぱり引っ張りだこなのね。ただの適材適所だ。お前たちの方でも手伝いが必要なら当然力を貸す。手伝いといえば伺いたいのだが、フォンテーヌ邸の周 Oh, 辺 this is で where 景色が良 Fortuna くて、 become まだ他のチームに取られていないロケ地はないだろうか。ほとんど Why did 残って Fortuna ない even な。 dare to begin with? I wanna see, let's 今 see 回 what の the 英英祭 explanation. は参加者が多いのだ。スケジュールの合間を縫って他のチームと相談して共同で使うしかないだろう。 Is Fortuna was there? I don't そうか。 remember that. I don't think so, right? なんだロケ地のことで悩んでる。 Yes, Fortuna told us why 僕たちは急遽テーマを変えたからね。 and もとも how. と予約していた場 Well, 所 I don't は know how. I あまり guess it's 使えそう pretty に much なくて。でも景 around 色 that のいい area 野外 before. は他のチームの予約で埋まっているんだよ。それならおすすめのところがあるが、綺麗で立派だし他の撮影チームにも取られてない。そんな場所があるのか？もったいぶらずに教えてくれ。おっと先にネタバラ Well, I シ did してし see ま on う the のか。 minimap. I mean, せ okay. っかく驚かせてやろうと思ったのに。じゃあ I wanna check that before we need to go 遠 there 慮し just て to see おく what わ。 it 各自 looked like 自 before 分の仕 I'm. 事をしましょう。私とフリーナ監督はコロンビーナさんを連れてフォンテーヌを回りながら撮影時の光と影の表現、それに衣装とメイクについて How 話 this is し合うわ。 connected to Sandrone as いい well, か I しら wonder. コロンビーナさん。いい？ What? What do you mean? Yeah, of course. みんなオイラたちの友達だから安心して行ってこい。思いっきり旅を楽しんでくれよな。うん、ありがとう。それじゃあ、俺と旅人は今作おすすめのロケ地を見に行くとしよう。 Oh, we're gonna go there. I was planning to go there 脚本のインス before ピレーションが湧くか starting も this しれない quest. し I な。 just forgot about that. 公爵が言う Well, なら it is what it 私 is. は必要ないだろう。撮影現場で会った際にはよろしく頼む。ひひ。それでそのロケ地って一体どこなんだ？
く道案内してく道があるなんて誰が言った？ Yes, Paimon. Should we meet again? Is it a question? Or should we? Should we meet again? Should we? So yeah, I think the location is not here. This is just for the reward. They will be at the end. Will be here. So now, since we're moving away from Font. Oh, what is this? Interesting. I thought it was. Mechanical dragonfly. I wonder if that's something to do with this mini game. I don't remember about that. Is this part of the mini game or this is just again? I don't think the location here, so the location will be over there, which means I can activate my shadow. Yeah, let's go. Can we teleport directly? We can. Let's move from Fontaine just to prove that it's not laggy in other area of Fontaine except for Court of Fontaine. I'm sorry again. I'm currently busy. Whoever that is. See, nothing. I choose medium because high and medium doesn't say any different. I just found out that it's just increasing the work for my phone, so medium should be fine. Just to make sure there is shadow, because high and medium doesn't really feel that much different. Anyway, let's teleport. I wanna check. Go to the wing-alet. Wing-alet? Wait a minute, is it the name of the thing? I thought for sure this is Fortuna. Wing-alet. Did they rename the thing? I don't remember. Wait, since when this is... Am I 見 misremember? 栄えも良くて立派なロケ地だろ。問題はそこじゃないだろう。ウィンガレット号って普段は水の下。メロピデ要 But 塞 we にあ saw るん this じゃない outside の before, か？ Paimon. ああ、パイモン。毎日これだけ大きな船をメ I ン thought テ this ナン was スす supposed る to の be に Fortuna. Maybe ど I'm れだけの mistaken. 人数が必要か想像できるか？わからないぞ。ただ放っておいて You 使 already... う I 時 mean, に we 出 used せ that ばい before. いみたいに思ってたけど。それくらい簡単ならよかったんだがな。実際はかなりのコストがかかるんだ。それならいっそフォンティナリア祭の期間中は貸し出してそこで得た臨時収入を運転資金に回した方がいいってわけさ。それにこの船はいつもメロピデ要塞の罪人たちが丹精込めて手入れしてるわけだからな。自分たちの労働の成果がフォンティナリア祭で役立つところを見るのは社会教育にぴったりだろ。おお、いろいろ深く考えてるんだな。Oh yes, I just checked. So the winglet is a ship inspired by Fortuna. So this is actually not Fortuna. I misremember for the whole 3 years. みたいだな。何事も最初が一番難しいという。これまでずっとこの永遠の冒頭の構想に悩んでいたが、どう取り始めればいいか道筋が見えた。それを聞けて何よりだ。連れてきてくれてありがとな、公爵。礼を言うのはちょっと早いな。この船をあんたらの撮影に貸せるかどうかはまだわからないからな。どういう意味だ？あ、もしかしてウィンガレット号はもう貸し出されちゃってるのか？その通り。昨日貸し出したばかりだ。かなり気前が良くてな。What? The rental fee was high enough to scare off plenty of other film crew, but he didn't blink at what? Who is she? I don't think Citlali have enough money.
借り手がウィンガレット号を借りて何をするつもりなのか But ご maybe 存 it's 知ですか？ Italy. But then again, what? 交渉する前に少し把握しておきたいのです。そこまで詳しくは聞いてないな。だが、机の上で漁業許可証や Fishing for me? 営業許可証みたいなものを Business ち license? らっ Who is と見た this? 気がする。レストランか。アクアリウムでも開くつもりなんじゃないか？水上 Oh, レストランか。 with an aquarium? でも I saw the image of Sandrone with aquarium 景 in the 色もいいし、 VIF デ promo ートに art. はぴったりな場所だ I ぜ。 don't think 今は船長じゃないが、ウィンガレット号を気に入ってもらえるのはやっぱり嬉しいもんだな。永遠の撮影はウィンガレット号の宣伝にもなるはずです。 someone rich enough 今の to 船長と rent も this. I 互い mean, に利益となる協力関係を I can only 築け think る of といいので Sandrone. すが、 とにかく At least from the 借りた character やつ that's のところに showing 行っ up て聞いてみるしか in なさそうだな。 the promo art, あ I あ、 don't think Chitlali have 幸運を money. 祈る。 I don't think. And Rutishly doesn't know who this is. So, there's possibility that it is negotiate with the captain. Yeah, let's see. Wait, are we actually suddenly 開こうかしら。 just have みんな空いているといいのだけれど。 Sandrone immediately? So we're gonna have backstory, like how did she become, how did she come back or something? Anyway, let's just. By the way, something laggy. I don't know if you see this, but my controller have delay. I don't know what the problem. Maybe because of the. Anyway, let's see. Description. Okay, same description. Should we meet again? Who is this? おお、こうして見るとウィンガレット号って本当に大きいんだな。中にもこんなに Yeah, 広 this 々 is と Sandrone. した And 部 what the 屋が thing, あ I るな think, ん I て guess さ。 maybe if this is the Sandrone, 一体 we 誰がこの gonna have 船を借りたん some だと思う？ kind of POV telling what happened after she, after her core, no, after she got stabbed, she gonna told us what happened from that moment until present day. Maybe that's what we're gonna do with her perspective later on, if this is actually Sandrone. 用事で出かけている Again, のか I な？ don't know, because こんなに someone 大 rich きな船を enough 借りたのに probably ほったらかし harboring か？書き置きとかもなさそうだしな。ごはん、もう一回行くぞ。誰かいるか？邪魔するぞ。誰よ、真っ昼間から。 Wait, that's voice. That's it, Lali voice. Right? 誰よ、真っ昼間から。 Is that it, Lali or Sandrone? 誰よ、真っ昼間から。 I don't really pay attention. Let's see. It is Italy. What? How do you? 寝られるところを見つけたのに。もう What do ちょ you- っと寝かせてよね。 How do you- You rich? Nani? And what are you doing? What are you? Huh? ごめんなさい。 And you already have the アクアリ outfit. ウムは今ちょっと。Yes, surprised to see me. シト I didn't expect her to rent. How? 旅人パイモン君たちちょっと待って。 That was new. We have animation for that. I didn't expect that. I mean, real-time animation. もう私ったらなんでこんな格好で出ちゃったのよ。 Well, you permanently will be in this outfit for the time being. Did she change outfit or stay in her pajama? 確か昨日お酒を飲みすぎて噴水にドボンしちゃって洗濯に出したんだったかしら。嘘。この格好で行くしかないわけ？おいらたちタイミングミスったか？ I didn't expect to be Chetlali. Huh.
That's how she here. But then, why? How? When? ストラリー一言も喋らないで。What do you mean? I didn't say anything. It's Paimon. 私の服のことについては一言も触れちゃダメだから。どんなコメントも禁止よ。わかった？わかった。絶対何も言わないぞ。I can still understand her using. I mean, she can still understand what I said in my mind. Interesting. After 2 years, じゃなくて一言も言わないでって言っ I たで didn't し say ょ。 anything though. だって今。 Yeah, how? Nani? How is still? やだ。もしかして今の Oh, って are we この actually 子の心の声？ permanent? なんで私 Can そんな hear こ your と忘れてたのよ。 I mean, you can hear my voice. I don't think I can heard what Chitlali thought here. 恥ずかしすぎる。 Or maybe こ I れじゃあ can. 私が褒められて喜んでるみたいじゃない。あれ？この秘術って双方向よね。 Yes, I still hear. 今私が考えてることも Yes, 旅人にただ漏れ。 I am still here. What you said. それ絶対聞こえてるでしょ。 This is really interesting. We have telepathy permanently, I guess. 何を聞いたって？お前何言ってるんだ？いや、なんでもない。もうそのことは気にしないで。ところで、君たちはここに何の用なの？ Not that. あと、 How そ are っち you の人は誰？ here? That's who? What? Oh, it's so many question. I have so many question. こんにちは。俺はグザビエ、フォンテーヌの映監督兼プロデューサーです。自己紹介が遅れてしま Study い here I 申し was 訳 being. な I い。 thought it was なかなか a bit 口を purple, 挟む but タイ we'll ミング check が見つ Chitlali からなくて。 default outfit after this. I don't remember. なるほどね。なんでこんなとこで君たちに会うのかと思ったけど、フォンテーヌのフォンティナリア英英祭に来たわけね。そうだぞ。正確に言うと、オイラたちはグザビエ監督と一緒に永遠をとってるんだ。この船の上で撮影させてもらえないか聞きに来たところだぞ。それで、この船はまさかシト Oh. ラリが借りたのか？私が船を借りた？ Wait, what? は Then あ、 how do 本 you? 当にそんなお金と時間があればよかったんだけどね。 And what? 言っときますけど、 Ah? いくら私が年だからって船を借りて世界を回って老後生活を満喫しようって思うほどおばあちゃんじゃないんだからね。 I mean, technically, じゃあ but なんでそんな格好？ mhm. つまりなんでウィンガレット号に泊まってるんだ？はあ、フォンティナリア英英祭があるって聞いたからよ。私の大好きな娯楽小説が英英化されるって聞いたから、フォンテーヌに来て This doesn't 初 explain 公 why you 開を in. 見届けようと思ったの。 So? もともとはエピクレシス歌劇場の近くに部屋を取ってたのよ。でも年を取ったせいか体が寝床にうるさくって Age thing. ず You っ just とよく mentioned 眠 your れな age かったのよ。 anyway. 別の宿屋に変えようと思ったんだけど、お祭りの関係で周りの宿は全部予約でいっぱいだったの。 So? だからっていくらなんでも橋の下には住めないでしょ。 Yeah, okay, so her, So, her hair what is did I actually think? pink. I don't remember that. 道 I 端で just focus on ふ the と thing 求 on 人 the 広告を見つけて、 the tip is purple. もしかして船で見張りをする仕事か？受付の仕事よ。報酬は少なめだけど、英英祭の期間中は寝泊まりも食事 Oh, も so 飲み who 物 is もタダだし、仕事内 the 容も actual 簡単だ captain? から試し Don't に tell me やってみよ Sandrone. う Is と this 思っただ Sandrone? け。本当にお前を雇ってくれたんだな。ちょっと失礼ないいことしないでちょうだい。とにかく問い合わせに来た人に申し訳ありません、アクアリウムはまだ営業を開始しておりませんとだけ伝えれば、他は何をしててもいいんだって。
結構自由なのよね。そんなに簡単なのか？そうなの。私も拍子抜けよね。でも君たちも下の階に行って見てみればわかるわ。水槽 So の who 中は hired you? 本当 Can に you かわ say い the そうなくらい name? 空っぽで何もないか Is ら。 it だからこの返答も本当の本当よ。 Lady で Sandrone? は、撮影に関する問い合わせに対する指示はありましたか？甲板エリアをお借りしていくつかのシーンを撮りたいのですが。何も言ってなか Her, った yes, か Sandrone. も。自分たちで聞きに行ってみる？なんだ、雇い主もここにいるのか How よ。 did Sandrone? どんな性 Again, 格のやつなんだ？ I think it was true. 探りを入れて We た were ら not 行こう told ぜ。性 her 格 story from her perspective 悪く using, ない感 I じ mean, かしら。普通に話も通じるし、私の住んでるところが hmm, 狭すぎないか。 basically, yes. もっ Sandrone と will 大 be き the い one 性 who 質に told us 変え what るかっ happened to her て気にかけて聞いてくれたしね。 after Arc 普段 4, 名 I 演の主 mean, では Arc 8, 私が人を使う側だ and けど、 Luna 4. 彼女の下ではそういう使われてるって感じはしないの。むし Okay, ろ interesting. 結 So 構 why did 尊重してくれ Sandrone てるって感じね。 do this? な And んかいい how 上 did 司みた she いだな。 didn't でも mention 彼女 anything to anyone ずーっと that 一人で she 何か is 忙し alive? くしてるみたいで、邪魔されたくないって言ってたから、 Oh, important 一つ project. アドバイスするなら、 Okay, then なる why べく手 here? 短に Or 話す why ことくらいかしら renting ね。 the ship? 教 Why えてくれ did てありがとな。 Sandrone? 船長室は Okay. こっちよ。待って。私こんな服で行くなんて。はあ、いいや。彼女も気にしなさ Can そ I うだ control my し、 character? ついてきて。はあ、 I wanna control my character. It's been an hour. I wanna continue this in the next video, but let's see. こんにちは、ギオタンさん。 Wait, こ what? ちらのお客さんたちが少し聞きたいことがあるそうなんだけど。 Did Sandrone just rename herself Sandrone Guillotine? Not Elaine. I mean, I don't think it's Mary Ann. It's Sandrone, right? I don't think it's Mary Ann. Yes, Guillotine. Nani? We only have two Guillotine. Both of them is gone. Unless it's the NPC one we saw from the world quest before the Narzazu Ordo stuff. We actually entered the room immediately. You know, it is Sandro. Colombina, Colombina, come here. 言ったはずよね。なるべく邪魔しないでって。 How are you? Can you I will explain the thing. アクアリウムはまだ営業していないって伝えて。 Exactly. What is that image on your? Are you currently searching for? That's. I think that's I mean the dragon. Exactly. Oh, your eyes move. Interesting. I don't think your eyes move on the character. Exactly. Why won't? Awkward. サンドローネ、あなたサンドローネなの？ Colombina, come here. Teleport immediately. あれ？君たち知り合い？ Um. サンドローネ。体は大丈夫か？オイラたちのこと覚えてるか？お前がい It's なく so なってから悲 fast. しんでたんだぞ。 Yeah, I think we're gonna heard みん the な story from her お前に会いたがって perspective. たんだぞ。 What's going on? What happened in between? Why her lips shiny? Which is ストラリ interesting. さん、あちらのお客さんを応接室へ案内し Okay, て、 pretending お to 茶 you を出 know. しておいてもら Oh, え with る these かし two. ら。 Okay. 私はこの二人に話があるの。あ、わかったわ。グザビエさん、こちらへ。 By the way, Colombina is here. Just in case you doesn't know. Ooh, Gicet lali. Anyway, サンドローネ。はあ、本当にあなたたちってどこにでもいるのね。具合はどう？あなたのコアは
確かにあの戦いで。I don't think your core. I mean, again, we don't know her. I keep mentioning this. I don't know that if her core is on her chest or her head, just like what happened with Polonia, with Wanderer core. So let's just heard what she has to say. ええ、ドットーレのやつに破壊されたわ。でも見て You の what? 通り、 You also doesn't know? 今の Okay, 私 so は the 元 core 気 is だし、 destroyed. Okay, 大し okay, た問題 fine. はないわ。多分、ないはず。よかった。本当によかったぞ。なんで帰ってきたって教えてくれなかったんだ。なんでもっと早くみんなに会いに来なかったんだよ。私もずっとあなたに言いたいことがあった。 What do you want to say? あの時 Oh, 助けてくれ I てあ mean, りがと I う。 guess. はあ、勘違いしないでちょうだい。私があの時あなたを助けたのは、あの術式を By 完 the 成 way, させ Dottori て come back ドットーレを the 倒すた second めよ。 time. Anyway. あいつ、後からまた厄介事を起こしていたみたいだけれど。 Wait, you know? How do you know? Are you still Fatoi? I guess you did. You still. でもとにかくみんなを救ったのはあなただよ。 Okay, so they know Hi, about hi. the incident in. 私一 I 人 guess の it's 手 big 柄じゃ news ない because わ。 again, 私の if 優 you れた頭 think 脳 about は it, 計 suddenly 画の they 中 see で a three 一部 giant の tree 役割 appear を out 担 of っていただ nowhere. けよ。 Of course, other そ nation れが probably 重要な realize 一 what's 部で going あった on in ことは Sumeru, 否定し and ないけ probably れ the ど。 news has spread across the Teyvat, and something happened, and then probably realize it's the Torre thing. Anyway, maybe again, Salisa, I mean, if she's still Harbinger, I mean, she's still Harbinger technically. Salisa or maybe the rest of the Harbinger told about what happened in Sumeru, I guess. That what happened to the Torre as well. Especially maybe Pantalone, the one who said that. We will see. Anyway, oh, there was maybe how they let berteman, blah blah blah. Okay. おいらは分かってる。 Now told me what お前 happened. はずっとす Why? ごいんだ。 How do you? でも、お前一体どうやって。 Yes. どうやって生命力のない機械パーツからこの姿になったかって。もう少し遠回しに言うつもりだったけど、まあそういうことだぞ。はあ。 We do have scene ど where こから she. 話せばいいかしら So ね。 the few scene I saw in the VIII, right? The one with the Tulpa thing, the Ordo, I think it's Ordo stuff. We also saw her with in the area where we saw the domain Columbina create back then when we faced Dottore. I don't know how they tie into. Can we control my character, by the way? Can I control Sandrone now after her POV? During her POV? Oh, is this the body? Oh no, this is the Institute Fontaine. They okay. Arlecchino already put her here. 何よ。 But this is the old outfit. ここはどこ。結局私たち分かったのかしら。どれくらい時間が経ったの。まさかあの狂人の実験倉庫じゃないわよね。フォンテーヌの装飾、科学院の書籍。落ち着くのよ。 Are you gonna see the NPC? 自己検査プログラムを起動。損傷範囲を判断し、不可逆的損傷を受けた非必須部位へのエネルギー供給を停止。これを基礎に行動モジュールを再構築。Oh, her chest is 深 still. 刻な損傷を受けているわ。よくもやってくれたわね。どれ。あ、ブロンニア。 Polonia also here. How did they put her? I mean, put Polonia. How did Arlecchino anyway? ブロンニア。 Ignore that. 目を覚ましなさい。起動よ。 How did they put Wanderer core back to あ Wanderer? なた、 Maybe 私よりもひどい傷を負 with っ the てい help るなん of て。機体の歯車 you と know, I guess. エネルギールートはまともな箇所がほとんど残っていないわね。コアも私と同じように致命的な損傷を受けている。
再起動すらできないなんて、これじゃいくら私が修理してもきっと She basically said, あなた you will have new 大切なエネル assistant. ギーをすべてあの傘男のコアと数比配列を守るために使ってしまったのね。数 The 比 guy 配 in the 列 head. よかった。配列の原型がまだ残っている。私のこの壊れた機体でもまだ数比配列を実行で You きる should か check し the ら。 situation first. Where are we? Like, ものは試しよ。一つだけ確認できればそれでいいわ。数比配列起動。配列の演算コアを私の体内に接続。やはり使われる演算力があまりに多すぎるわ。私のすべての行動へのエネルギー供給を停止して思考モジュールだけを残しましょう。お願いよ。たった一つの簡単な問題だけでいいから。 to who? 原則3月の力を持ってい Oh, the て whole thing, yes. 生きている月神、すなわち It's one. 3月の女神の数。 Computing. Ichi. 一人 Oh, Hitori, yes. Oh, yeah, technically, she doesn't saw Colombina. やってくれたわね、コロンビーナ。 Well, you will soon 戻ってき see たのね。 technically in Fontaine 私た as ちは well. 成功した。 Coincidence? I think not. でもどうして Or did you 私 just は stand up again? まだ生きている Okay, のかしら。 sure. さっきの自己検査結果が示しているようにコアが受けている I 損 thought you 傷 have は second plan. You 私 don't を have 完 second 全に plan? 機能停止させ The る whole の thing に with Arlecchino, 十 I 分だ was, っ I た thought は it ず。 was something. 何 Look が at that on the コア table. のプ What ロ is セスを that? 再起動させ The たの？ linchpin. 内蔵メッセージ。コア After が再起動 what? して Did Alain 初め prepare て確認で this? きる最後の Okay, the 遺産。 final gift. Okay, we saw this. あら、あなたが私にこの Oh, 2度目のチャンスを与え I てく mean, れた I の guess ね。 new body. でも The なぜ linchpin 遺 on the 産は table 今に somehow. なって発動したのかしら。 I want to 発動 know の契機は again 何？ what is the linchpin? あれは Because we have another character with 神のね。 linchpin as well. 違うわ。 Okay, okay, so you know it's something 星 with. のくさび。 Okay, so it is a known thing for people in, I guess, from someone who already seen Snesnaya. It's not really unique. It's just common in Snesnaya, I guess, assuming because again, Odette also have same thing. But it's not vision. So how do you? What the requirement? I can again. We able to check that in Sandrone profile. 星のくさ Oh, び。ええ、 okay, maybe 極めて珍しい神の目だと思ってくれて yes. いいわ。権限する理由は Manifest. 未だ完全には判明していないのよ。 It's で just like も、 vision スネ then. ジナや正確にはファデュイの過去の研究では The third 第三光 ascender. 輪者とつながりがあるものと考えられているわ。 Interesting. Technically, yeah, the descender was just like us, a star. Interesting. So then why there's multiple stellar linchpin and only instance Naya at least? This is the first one we saw. So oh, we have a dragonfly as well here. Yeah, how did stellar linchpin appear in again? I can see the answer soon after my friendship level with Sandrone Max or not really Max, I guess Egg, I think, because they have the description for how someone get their vision, gnosis, or and stellar linchpin for Sandrone. We will see. 第 I will 三 read 光 also 輪 the 者。 friendship. オイラたち、神の心があいつの遺骨 We だって do. こと I は知っ forgot. てるけど、でも、星のくさびなんて初 Yeah. めて聞いた Technically, ぞ。 I just read this in part one. I did read a Twitter post about stellar linchpin, and yes, it did mention about third descender. I just forgot about that. Duh, why am I forgot about the thing I just read? I mean, a few weeks ago. Yes, third descender. あ The なた Twitter たち、 post. 遺骨のことまで知っているの？まあ、よく考えてみれば、
別 I に mean, おかし yes. くもないわ Technically, ね。 Arlequin was the one who とに told か us. く天理は第三降臨者の遺骨で7つの神の心を作り、自ら築き上げ Yes. た七神聖の体系を強 So 固 what に the したわ。 connection between this 神の目は descender? 七神聖体系の産物なの。言い換えれ Oh, ば、神の目の権限はある程度第三降臨者とも関係しているってこ what? とよ。 Okay, so vision as well. ここまではついてこられている Nani? かしら。 Third descender. My predecessor. You is interesting. Again, Sarisa also collecting this for some reason. I don't know why. We will see. Is Sarisa have connection with the descender? Don't tell me Sarisa is quitter. I don't think she quitter. You know, the first angel that defecting. Anyway, you know what I mean. No. I'm mistaken. Quitter related to the second descender, which is the Voyager. Yeah, it's not. It's different. Anyway, moving on. I just mistaken the descender. 神の目の持ち主は神の目を使って元素力を操ることができる。 Okay. 星のくさびの持ち主も同じよ。 So 違うの how? は星のくさびの持ち主が元素力を操っている時には Beyond テイ Tefan. ワットの外から来たような特殊な So 力 how の did 性質を見せることがある we saw って this ところね。 in 神 Sneznaya の at 目が least? 権限する際に第三降臨者の遺骨の不純物が混入することが原因だと考えられているわ。だから星 Why we の never くさび seen と呼ばれ this ているの outside よ。 of, I mean, in the 強 other い region? 願いがあれば神の目を手に入れられるかもしれないって話だったよな。なら本質的に似てる星のくさびもや Why? っぱ This り is an, yeah, this is something that I don't understand. Why it's そんな目で私を見ないでちょうだい。 you 前 do から have 言っている ways, 通り、 Columbina. 私には特別な Safety. 願いなんてないわ。嫌なこと But なら anyway, 山ほどあるけ why we れ never ど、 seen this thing どう outside して of これが right 私 now, の前 like に現れたの before? かは、 Why only again? I 私に guess もわから because な they い。 doesn't plan for でも、 this, 戦 obviously. 闘で私 But のコア again, I は don't know. ひどく損傷していて、遺産は起動しなかった。アランが残してくれ Oh, た okay, so the 二度 gift 目の is the チャンス second が現 chance. 実と It's なった nothing の to do は、 with the linchpin. この星のくさびのおかげよ。 I did mention before that I assume that the linchpin is not the gift because of the whole remain of the third descender thing during that Twitter post reading. So I コアが guess 再起動した後、私は体を修復したわ。そして、プロンニアに残っていた一部の wait, 数 what? 式と Are you saying 数 that 比配 this 列 pin を triggers どう connected? にかして今のこの体に組み込んだ。まさか Yes, by one. This is just me. Developer said you will use different. Anyway, yes, we will have Fabio. Never would have triggered this billion second. Without the linchpin, the gift will never trigger. Interesting. So the gift only trigger because of the linchpin, not the other way around. Why did Alain? 残念だけれど、でも Why her 多 lip 分もう is 修 shiny? 復できないわ。 Anyway, そっか I mean she wear a lipstick, I guess. But then again, I don't think before Sandrone. Anyway. 最後の遺産って アランが生きていた頃、 Oh, 願いについて話していたの。 is the short animation thing? 推測でしかないけれど、彼は私がいつか自分の命を犠牲にしてでも何かの願いを叶えようとするかもしれないと考えていた Well, の how で is しょう work? ね。 What is this second あいつ chance? はそんな The 私 Alain に create やり second 直す機会 core, を残した a の。 backup core, but you never found it. You never seen. Anyway, そうよ、全く知らなかったわ。 okay. アランはかつて私を最も誇りに思う傑作だと言ってくれたわ。自慢のように聞こえるかもしれないけれど、事実であることは疑いようもない。アランが亡くなった後、自分とプロンニアの内部構造を研究してみたの。プロンニアは本質的に算術マシナリーだから、原理を解明するのは So, you never 難しくなかったわ。 Understand about the でも gift. 私自身の構成を精査したとき、改めてアラン、Interesting. あの Alain is 機械工の偉大さ suppressing. を痛感したわ。私は自分の構造を模倣して、あなたたちもよく知っているあのキャサリンを作り出した。 Yeah, I guess.
でも So それは Alain この is 体の super ほんの表 smart 面的な guy. 部分を模写したに過ぎないの。 And not to mention, でもキャサリンを作れるだけでも十分すごいだろう。初めてあいつが人形だって知った時はすっごくびっくりしたんだぞ。いいえ、アランの技術に比べたら全く大したことないわ。私のコアに関わる技術原理の一部は interesting. 私も Alain, 未だに解明できていないんだ you もの。遺産を一つ genius, 隠しておく I こ guess. とくらいアランにとっては造作もないことよ。 Your eyes actually ただ rotate 残 again. 念 I な wanna こ see とに my own. ドットーレに対抗するとき、私はそのチャンスを不意にしてしまったわ。 Well, maybe you have ただ another gift. あいつの思い通りにな Final るところを絶対に見たくなくてね。あなたの言う通りなら、この世界は私に大きすぎる By the way, 国がある Colombina って is こと here. ね。あれでもこんなに話したのにサンドラーネがなんでここにいるのかかえってわからなくなったぞ。 Painting this. 公爵から聞いたけど I この think I 船 know. を借りたって。 そ Actually, れと this is 漁業 how 許可証を取 she ったらしいな。 planning to create a new Polonia, right? The Fabio thing, Fagio. 昔の家に一度帰りたかったのよ。ア Oh, ランが生きていた頃、 well, I do 私と彼 remember が住 that. んでいた If 場 that's 所 the にね。 case, Anapausis, is that the one do you think? Is this the one I think it is? Because I have. 遺産のメッセージには、この2度目のチャンスの他にも、 Oh, アランが私に他のものを残してくれたとあったわ。昔の oh 家 yeah, the に保管 message. されているはず。もしかしたら、それらが再起動したコアの中に Oh, 存 there's 在す still る anomaly. いくつかのエラーを解決し、私がなぜ I thought 星の the 鎖 linchpin を was 獲 because 得したのかを simply 知る Colombina. 手助けになるかもしれないわ。 And again, this is the first 直接帰ればいい linchpin じ we ゃな have いか。 seen. 漁業 Oh, と fishy. 何の関係があるんだ？あなたたち、それでよくフォンテーヌの危機を解決できたわね。過去数百年間、フォンテーヌの水位がずっと上昇し続けていたのを忘れたわけ？ Oh, it's not? 私の昔の家はとっくに水の中なのよ。あ、言われてみれば。水位が上がっている上に地形も変化している。家に帰るには昔の住所を見つけ出して堆積物や障害物を This 片 cutscene 付 is けなけ really れば long, by い the け way. な I いの haven't よ。 controlled my character of で what も、フ for ォンテーヌの法律 30で minutes. は個人や組織が許可なく水中の遺跡を発掘することは許されていないの。水に潜った初日にメリュジーヌに捕まってしまったわ。だったら申請して許可をもらえばいいじゃないか。冗談じゃないわ。こっちに住んでいた頃からフォンテーヌの仕事の効率はよーくわかっているわ。まして私はファデュイの執行 Oh, 官でも so あ you るの still よ。 did you そ contact こに外交問題が関わってくると考 the えた other? ら、パレメルモニアの協力官たちは頭を Why 抱 didn't you えてしまう tell でしょうね。 Colombina at least? だからフォンテーヌで I 一番 guess 申請し you やすい to 漁 Sundere 業 for 許可 that. 証を取ったの。提出書類も少しで済むし、ギオタンという名前を使えばすんなり申請できたわ。そう。 Oh, それ the って eye thing 法律の rotating 抜 is け穴 random. っ It's て not. こ I と mean, じ not ゃない random. の Only か？ on specific だってあの水中の家 dialogue. はもともと私の資産よ。私はただ漁業のついでに家への帰り道を探しているだけ。もちろんたまには何匹か魚を取ってアクアリウムに入れて体裁を取り繕う必要はあるわ。そうすれば抜き打ち検査に来た協力官にも説明できるでしょ。そのためにわざわざ受付まで雇っているのよ。そうか。でもせっかくアクアリウムの営業許可を申請してこんなにでっかい船まで借りたのに、なんだかもったいないよな。 She's あなた rich. たちがアクアリウムをやりたいなら、 Oh, 止 is めない that から好 the きに mini すれば game いい you're わ。 gonna do? 船の設備も好きに By 使 the い way, なさい。 Colombina is here. 私はただ昔の家に戻って Oh, that's why you アラン mentioned の the 言う yeah this 遺産 area が何なのか on 確 the かめ map. たいだけ。それであなたたちは一体ど By う the して way, 私の船に来たの？ Colombina is here. Can I control the character, please? No. Okay, Chitali jealous or something.
の子たち長話しすぎでしょ。さっき会った時の雰囲気からして普通じゃなかったし、部屋を出て場所を Yes, 譲 I ってあげた expected だけでも this す what she ごく think 気を before. 使ってるのよ。 But こ is こ this が名園の animation? 主の集落だったら追い出してたとこなんだから。何を話してるのか気になる。いっそ術で盗み聞きしちゃお Xavier うか just しら。 sitting there like, what's going on with this lady? ダメよシトラリー、堂々たる大シャーマングラスバーバがそんなことしていいわけない Shining でしょ。 what's that? ああ、もうほんとムカつく。お年寄りを敬うってことを知らないわけ。おばあちゃんを外でこんなに待たせるなんて。 I'm technically older than you, but okay. おや、終わったみたいだ。揉めたわけじゃないでしょうね。なんでこんなに長く話してたの？ Well, complicated. 過去にギオタンさんと親交が You doesn't know who she is? She Harbinger, by the way. でも安心してくれ。 Okay, never mind. 話はまとまったぞ。ここで永遠を取っていいってさ。ただこいつがいない時だけだけどな。いないとき。 Interesting. In the Japanese version, the Paimon didn't say Sandrone, but in the English one, she mentioned Sandrone. Because if Paimon mentioned Sandrone, I think Xavier knew that Miss Guillotine is Harbinger because Sandrone Marionette is well-known name, right? But not Guillotine, except for Alain, unless you doesn't know history. People actually know Alain ethically. It's one of the famous character in Fontaine history, I guess. But I don't know about Xavier, if he know about that. But again, this is the thing that interesting because the English one mentioned the word Sandrone. でも安心してくれ。話はまとまったぞ。ここで永遠を取っていいってさ。ただこいつがいない時だけだけど。She doesn't mention Sandrone in the Japanese version. なんていうか。私はもともと他の人と顔を合わせるつもりなんてなかったの。あなたたちとはもう会ってしまったか I ら mean, 仕方がない Sadisa わ。 know about you still alive? さっきも言った通り、私のコアは Yes, 深 what 刻 is な a 損傷 normally を受け thing? ているわ。 I think this is the 遺 one where 産は we 起 will 動し gonna ているけれ see ど、 the プ Tulpa ロセスに fight はま between だ her 不安 and 定なエラーがいくつか残ってい you るよ know うな the の。 Tulpa, the one in the world 今 quest. 後、私が安定して稼働し続けられるかはわ What から is ない。 this anomaly you speak だ of? か Can ら you told me? このエラーをす Maybe べて later? 処理して自分の問題を解決してからみんなに会いに行こうと思っていたのよ。 Okay. とにかくグザビエは撮影の時間を事前に伝えればこいつの方が何とかして避けてくれるってさ。 Paimon didn't say Sandrone by name. ご迷惑をおかけして申し訳ない。それは気にしなくていいけどいろいろ秘密にしておいてほしいんだってさ。なん Except? というか複雑な理由があってこいつは自分がここにいることを他のやつに知られたくないんだ。わかった。気をつけよあ、それからシトラリ。ん？ She wanted to talk to you. ギオタンさんが私に話？あ、もしかしてこのパジャマのこと？Because she told the real どうしてそん identity. なこと私に教えてくれるの？旅人からあなたのことを少し聞いたの。それを聞いて隠しておくべきじゃないと思ったのよ。あなたの立場ならファディの執行官のために働きたくないと思ったとしても理解できるわ。でも心配しないでちょうだい。船の部屋はあなたのために残しておくわ。 Why you have あなたは dragonfly あいつの on 仲間だそう everywhere, だか at ら least in the new 面 area? 倒は見てあげる。 I mean, in the event area? 結構いい人なのね。平気よ。私はそこまで気にしないから。それに前にファトゥスの隊長があなたを助けてくれたのよ。 Yes, if Pirate A Captain will be ファディ playable が in the 全員 future, 悪いやつじゃないって when こ we とは分かって discuss. る。 Maybe それ we に will move これ a だけ長く kingdom 生きてきたんだか into ら
自分の力で Aru 生きていく just 社 like 会 the のル rest ール of くらいわきまえないと Tevat ね。 now. I don't 他 know. の国に来ても年や経歴を Oh, connection. If I retry, I will continue this in the next video. Okay, so this how we retry again. I think I'll continue this in the next video directly after this, but again it's too long now. So yeah, I don't know what the connection problem. Thank to that I reset the thing. Now I will continue this in the next video. Until next time, bye. Settle the face.